3, 4. Patatrac, mon anorak roule, roule ma cagoule. Patatrac, mon anorak, hé, mes gros souliers, on ne voit plus que mon nez. Moi, je vais me promener, on ne voit plus que mon nez. Moi, je vais me promener. Toc, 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 monsieur Pouce, réveille-toi. Je ne veux pas me lever. Toc, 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 monsieur Pouce, debout. Il fait si beau dehors. Je ne veux pas me lever. Allez, petit Pouce, on part en balade. Alors je sors. Bonjour papa. Bonjour maman. Bonjour grand frère. Bonjour petite sœur. Il est temps de s'habiller, petit Pouce. Je mets mes baskets et ma casquette. Me voilà prêt pour aller me promener. Petit Pouce court par-ci. Ouais. Petit Pouce court par-là. Ouais. Allez, petit Pouce, on rentre à la maison. Petit Pouce a bien joué. Au revoir. Pour enfiler ma culotte, j'ai enlevé mes bottes. Pour enfiler mon maillot, j'ai dû faire le gros dos. Tire, tire, tire mes tiroirs. Fouille, fouille, fouille mon armoire. J'ai trouvé un pantalon, mais ce n'était pas le bon. Marionnette, c'était mes deux chaussettes. Tire, tire, tire mes tiroirs. Fouille, fouille, fouille mon armoire. Pour une fois, je l'ai bien mise, ma toute petite chemise. Pour une fois que j'ai mes souliers, je peux aller promener. Je les ai bien mis. Youpi! Henri, les vêtements. Mais Henri, tu es tout nu. Il faut que tu t'habilles. Tu dois commencer par mettre ta culotte. Mais pas comme ça, Henri. C'est n'importe quoi, ça! Ah, bah là, c'est beaucoup mieux. Bravo, tu as réussi à mettre ton pantalon tout seul. Bravo. Comme tu es élégant avec cette chemise. Et tes belles chaussures argentées. Ça y est, tu es prêt pour la balade. Mais tu oublies quelque chose, Henri. Ton chapeau, évidemment. Comme tu es beau maintenant. Quand je mets mon chapeau gris, c'est pour aller sous la pluie. Quand je mets mon chapeau vert, c'est que je suis en colère. Quand je mets mon chapeau bleu, c'est que ça va déjà mieux. Quand je mets mon chapeau blanc, c'est que je suis très content. Promenons-nous dans les bois pendant que le loup n'y est pas. Si le loup y était, il nous mangerait. Mais comme il n'y est pas,
il nous mangera pas. Où y es-tu? M'entends-tu? Que fais-tu? Je mets ma culotte. Promenons-nous dans les bois pendant que le loup n'y est pas. Si le loup y était, il nous mangerait. Mais comme il n'y est pas, il nous mangera pas. Où y es-tu? M'entends-tu? Que fais-tu? Je mets mon maillot. Promenons-nous dans les bois pendant que le loup n'y est pas. Si le loup y était, il nous mangerait. Mais comme il n'y est pas, il nous mangera pas. Loup y es-tu? M'entends-tu? Que fais-tu? Je mets ma chemise. Promenons-nous dans les bois pendant que le loup n'y est pas. Si le loup y était, il nous mangerait. Mais comme il n'y est pas, il nous mangera pas. Loup y es-tu? M'entends-tu? Que fais-tu? Je mets mon pantalon. Promenons-nous dans les bois pendant que le loup n'y est pas. Si le loup y était, il nous mangerait. Mais comme il n'y est pas, il nous mangera pas. Loup y es-tu? M'entends-tu? Que fais-tu? Je mets mes chaussures. Promenons-nous dans les bois pendant que le loup n'y est pas. Si le loup y était, il nous mangerait. Mais comme il n'y est pas, il nous mangera pas. Loup y es-tu? M'entends-tu? Que fais-tu? J'arrive!